Share a video, share a video. Share a video kä muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ thäm, cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ko tɛ gat tekɛ ni̱n, cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bi ruac rɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈ kä malum mi wɛ kä ji̱ IO, mi ti kä IO. Please, information ni mɛ share ji̱ kɛɛl ɛ very important. Kä mɛ ji̱n gat nuɔɔrä mɛ nhɔk nuɔɔrä bä, share kɛ ji̱ kɛɛl malum mɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Malum mɛ bä larɛ ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni wä na duɔr ba i̱ share. Duɔr ba i̱ share mɛ bi na ɣam kɛ bin moral na bɛ campaign. La gɔaa ni wä ba share. Mɛ ti ka i̱ wä share. Kä mɛ kɛ ji̱n gat nuɔrɛ share. So nɛnɛ, ŋän cä la ruacɛ kɛ nyin a i̱ wä, lakin nɛnɛ bä ruac thi̱n. Bä riɛt dä bɛ lar thi̱n. Kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä bia wä mi share jɛ, cäŋ yɛn i̱ da wäl dhieec, yɛn i̱ dan dhieec, bia wä mi share jɛ. Wur in cɔal lɛ Wiyet, go̱rkɛ wä ba käp gua̱a̱n tɛ thi̱n, ɛn tɛt imɛ. Go̱rkɛ wä ba käp gua̱a̱n tɛ thi̱n, jɛn ci Adut cɛ wä Nairobi walɛ. Adut cɛ wä Nairobi, cɛ yio̱w ti 1 million cɛ kɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ba Kenya ni ba kɛ wä kɔ, kä ba nɛy ti kɔn in go̱rkɛ wä ba wä kä ba kɛ wä kɔ. Ram mi nan mɔsul thi̱n Gatwec Puɔc. Gatwec Puɔc, jɛ ram mɔsul kä ba Wiyet ba käp kä Nairobi. So ca yio̱w ja, thok cany, ca kɛ ka̱m Adut kɛ ɣöö thok cɛ kɛ bi naŋ jɛn. Ca kɛ ka̱m kɛ ba Kenya ni ba kɛ mɛ kɛ yio̱w thi̱n. So yɛn kɔn tiak kä Nairobi, go̱rɛ jɛ bia lar Wiyet nɛnɛ, ka̱m naŋ jɛ kɛ pɛth mɛ ŋi̱i̱c Wiyet, please yɔn ni jɛ kä. Joni jɛ tɛkɛ lunch mɔ ca cɔal thi̱n Gatwec Puɔc. Lunch mɔ, cikɛ mi̱th kɛɛl pan kä dɔ̱ŋ dee kɛ mi̱th kɛɛl walɛ. Gua̱a̱th lunch mɔ ba wä käp thi̱n. So malum mɔ 100% kä ŋa mɛ lar yɛ mɛn wä malum mɔ jɛ jɛ nɛrɛ Jubɛ. Please go̱o̱ri jɛ ɛn wä mi ti ka i̱ wä bi Wiyet bi jiö go̱o̱r kä ba i̱ käp tɛ walɛ mɛ thi̱n kɛnɛ run ɛ Gatwec Puɔc. Gatwec Puɔc go̱o̱r wä bi Wiyet ba käp ba naŋ Jubɛ. Ca yio̱w kɛ yakɛ rialikä. Ciɛ kapɛ kap kɛnɛ duaŋ. Kapɛ danɛ kap kɛnɛ duaŋ kɛnɛ kapɛ danɛ kap kɛnɛ wur in cɔal ɛ James Gatde Dak. Jɛn go̱o̱r kɛ ba lat ni te di pany. Mɛ ji̱ raan a i̱ wä mi ŋäc Wiyet, please, yɔn jɛ kä. Yɔn jɛ kä, jiɔn jɛ jɛ ci wä kä lunch kä jɛ gɛɛr ɛn gua̱a̱n te thi̱n. Gatwec Puɔc kɛnɛ dhol pan ga kɛl mi te thi̱n. Kɛn ga rat tɔk kɛn kɔn ya ka̱m lat kä wä ba Wiyet dee ba käp ɛ kɛn. Gatwec Puɔc kɛnɛ dhol pan gak mi te thi̱n kɛnɛ ri kɔn ca ka̱m la̱t kä ɣöö nɛnɛ ba Wiyet ba käp ɛ kɛn. So mɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔk nuɔ̱ɔ̱r, please go̱rɛ nɛnɛ biɛ share malum ɛmɛ kä bɛ cup kä Wiyet. Ɛ jɛ cup kä Wiyet lanɛ jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ gɔaa mɔ kä kɛ jɛ cup kä Wiyet. Please, please dämaar kä nyimaar. Please dämaar kä nyimaar. Malum ɛmɛ share jɛ. Please dämaar kä nyimaar, malum ɛmɛ share jɛ. Run kɛnɛ muɔlɛ ci na bi wiɛ. Ɛ ca kuäärä ca käp. Yɛn ji̱ a i̱ wä ci na bi wiɛ run ca kuäärä ca käp. Ɛ ca wä nyɔk yɛn kɛ wä jɛn mi wa käp ca bi päl. Ba wä yɛn kä Jubɛ. So yɛn i̱ ti kɔn ti ŋäc yɛn malumat ɛn wä mi lar yɛ mɛ. Ɛ ŋän sure 100% ram lär jɛ ŋä. Ɛ ram mi tekɛ mission ɛmɔ mi ca ja. Mi tekɛ ɛl ka dut ram mi tekɛ mission. Jɛn i̱ cɛŋ jiö wurɛ jiön Wiyet ba i̱ käp. So kam ka̱n käp ɔ ruacɛ kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ti ŋäc yɛn Wiyet, please, in ji̱ a i̱ ɣöö nɛnɛ very serious case, nɛnɛ very serious information. Ca yio̱w ti 1 million ca kɛ yuɔr piny kä Wiyet dee ba käp. Min te diɛn ca yio̱w ti 1 million ca yuɔr piny tɛk raan mi mɔ raan White Army mi go̱o̱r kɛ mi dee kɔ ko̱r mɔ te lɔ kä mɔ cɛ dee wä rɛ wä tɔ ca kɛ lät. Ɛn tɛt mi kulɛ serious alɔŋ ɛ duŋ Wiyet. Yɛn nɛy ti kɔn ŋän ba raar, ba raar kɛ reason, kä cɛ bä raar lɔr la ba raar ko cɛ la duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ bɛ tuɔɔk. So Wiyet jiɔ jɛ ci wä kä lunch, kä jɛ nɔn rɔɔdɛ kɛ Gatwec Puɔc. Wiyet jiɔ jɛ ci wä kä lunch, lunch ɛmɛ go̱o̱r ba naŋ thi̱n in cɛn däärä mi. Kɛnɛ patur ɛmɛ go̱o̱r kɔ ba naŋ thi̱n in cɛn däärä mi. Patur ɛmɛ ba naŋ thi̱n in cɛn däärä mi lunch. Go̱o̱r kɔ ba käp thi̱n. Kɛ lunch in ruɔ̱n ɔ, ɛn mɛ ɛm go̱o̱r kɔ ba käp. Go̱o̱rɛ Wiyet ruacɛ kɛ jɛ Wiyet kɛ pɛth yɛn jɛ a i̱ wä ti kɔn bia message mɛ bia liŋ ti la yɔrɛ Wiyet kä yɔrɛ jɛ kä kä Nairobi jiɔ jɛ cu jɔc gɛr gua̱du. Jiɔ jɛ gɛr gua̱du Wiyet. Wiyet jiɔ jɛ gɛr gua̱du. Al message da mashi le ayi zol bita IO al basma Arabi, derin yakbudu Wiyet fi Nairobi, wa zol al der yakbudu da Gatwec Puɔc. Gatwec Puɔc gal le Wiyet yimshi fi lunch, lanu gaid yagul nafsu zol ta IO, wa ma zol ta IO. Wu dɛr cäŋ jek both Wiyɛt. Wiyɛt lo ma amal isabu lela bi bodu ya bukra. Wiyɛt lo ma amal isabu lela de lo masha fi lunch, gal deri nadu fi lunch. Mishi bi bodu fi ma lunch. Lo ma amal isabu, bi bodu lela ya bukra. Wutu bukra ti ita kor ita gule kalam de, ita gultu kef ya Deŋ. Ana gultu lekum maluma de bil wadih. Cɛ lar yɛ ruac ɛmɔ kɛ lɔcɛ kɛ li̱w ni ɣöö tɛkɛ maluma gua̱a̱n te di pa̱ny, go̱r kɛ ɣöö ba Wiyɛt ba wä käp. Kä Gatwec Puɔc kɛnɛ dhol Pangak kɛɛl mɔ nyuɔth ji̱ IO, dhol Pangak ɛmɔ nyuɔth ji̱ IO. Cä yɛ bi lar kɛ wun nɛ tɛk nɛy tiak kä ti kuaŋ la ka malumat. Ɛn dhol Pangak ɛmɔ tɛk nɛy tiak kä kɛdɛ ti kuaŋ la ka malumat kä wun nɛ nɛy lial kɛ kɛn jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Jɛn cä bi la ni cuɛ bi rɛ biɛl bɛ rɛ biɛl after ci case ɛmɔ cɛ fail. After ci kɛ fail kä ba Wiyɛt ba käp bä dhol Pangak ɛmɔ bɛ rɛ biɛl. Please cɔl nɛn täädi mɛ, nɛn täädi mɛ, nɛn täädi mɛ, please. Cu 1 minute cu inaŋ. Nɛn täädi mɛ cɔl John jɛ lany cu wä thi̱n. Lany in dee kɛ wä thi̱n jɛ ci wä thi̱n. Gua̱a̱ny in dee cual thi̱n dee kɛ wä mi̱th thi̱n ɛ Gatwec Puɔc jɛ ci wä thi̱n. Ɛn Wiyɛt lar nɛ yɛ mɛ thuɔ̱k mɛ 100% run ci na bi wiɛ run. Mɛ cɛ kɛ duŋ Duaŋ kɛnɛ mɛ cɛ kɛ duŋ wurɛ min cual ɛ James Gatdedak jɛ ci ri nyɔɔt tuɔɔk kä Nairobi. Jɛ ci rɔ nyɔɔt tuɔɔk. Kä kuäär IO ba wä käp ni jɛ ba wä yiɛn, kɛ ran IO ba wä yiɛn. Ji̱ IO diaal cieŋkun ca kä mak ɛ dhol mɔ dhol Pangak mɛ jäl kɛɛl kɛ group mɛ ma yiɛn. Nɛn nɛ lar jɛ yɛ very serious case, cɛ case mɛ go̱o̱r mɔŋ, kä cɛ case mɛ go̱o̱r bɔ jɔl kɛ lat, ɛ case mɛ very urgent. Ɛ very urgent case, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ IO kä yɛn Nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ IO kä yɛn Nuɔrä. Kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl mi wa Wiyɛt mi wa wä kap. Ɛ run kɛnɛ muɔl ji̱ IO cia bunɛ malum mɔ kɛnɛ kɔn liŋ, kä kɛnɛ kɔn jɛ. Kɛ yɛn da communication dun kɛ naath. Kä intelligence dun tɛ thi̱n ɛ puc, lakin communication dun da kɛ naath. Cuɔpɛ jɛ kä yiëë dak, kä cuɔpɛ jɛ kä kɛn garɛ diaal tɔ ji̱ intelligence kä IO larɛ jɛ kɛ ɣöö Wiyɛt ɛ ram mi go̱o̱r kɛ ba käp ɛn täädi mɛ. Mi ca käp ɛn walɛ mi ba käp run. Gua̱l lanyɛ, kä ram biɛ käp ɛ Gatwec Puɔc. Gatwec Puɔc ɛ rɔ jɛl lɛ ran IO, jɛl ɛ kɛɛl kɛ Wiyɛt, ɛ jiɛn in bi Wiyɛt käp ɛ jɛn. Ca moc kɛ yio̱w, kä ca yio̱w tiak rial kä kɛ ɣöö ba käp ni Wiyɛt. I'm very serious. Kɛ ɣöö run ci failure cɛ bi wä tuɔɔk kä intelligent information no. Gua̱a̱th ni thi̱n wänɛ diaal mɛ kɔn Nuɔrä mɛ ci ni information jɛ jak wä bi na fail kɛ information. Cɛ lar ni wal cɛ wä cɛ rɔ kɛ min ŋän den tɔaŋ Nuɔr cikɛ bi fail kɛ kui̱ information ni no. Information bɛ lik, bɛ lik, bɛ no̱o̱ŋ cäŋ bia ŋɔaŋ, bia kueth, bia cuuc, lakin information bɛ lik, bɛ no̱o̱ŋ. Information mɛ mɔ duŋ kumɛ mɛ dee Nuɔrä ɣaam bɛ lik kɛ bɛ no̱o̱ŋ bɛ kam ni raar bɛ jɔ jɛn ɛn information mi kuɛ ku ŋar kɛ jɛ ruacdun mi dan tëë kɔn jiö ɛn ɛ ɣöö rɛ Jub ruɔ̱n walɛ mɛ tëë ko̱r, tëë ko̱r kɛ thilɛ ko̱r rɛ riŋ ɣɔɔ. Cɛ jiö mi dan ruɔ̱n walɛ mɛ thar Jubɛ ba la thar Jubɛ lak kɛ jɛ tëë kɛ ca lak mi lar yɛ lar ni yɛ malumat ti very clear ɛn wun nɛ ɛ urgent. Ma ji̱ ram mi ti kɛ IO nɛnɛ ɛ urgent, go̱o̱r Wiyɛt nɛ tɛr mi ti kɛ telephone dɛ kɛ ti kɛ telephone ram jäl kɛ kɛl, ɛ jɛ nɔ rɔɔdɛ kɛ wur ca la Gatwec Puɔc. Kä jɛ nɔ rɔɔdɛ kɛ dhol Pangak mi a thi̱n. Tɛkɛ dhol Pangak mi ci rɔ thiee kɛ lɔŋ mi la lɛt. Mi ci rɔ thiee kɛ lɔŋ mi ran national security ki mi na cɛ ran national security. Ɛ ran national security ba. Dhol Pangak ɛmɔ tɛkɛ maktab thok cany ɛ ran national security jɛnɛ kä Nairobi. Nɛy ti kɔn te kä kɛ ti but kɛ jɛ kɛl nyin kɛ jɛ kɛn in joŋ ɛnɛ nɛ ɛ jɛn malum ɛ jɛn ca rɔ thamu te ti pany mi ca kuŋ piny ɛ kɛn kä ba lɛl in walɛ mɛ. Mɛ walɛ mɛ bɛ wä kään kɛ wä cɛ duɔrä cɛ jɛ. Ɛ ram ɛ ŋä jiɔ te Wiyɛt kɛ wä te Wiyɛt kɛ wä bi IO kulɛ buɔm kä bɛ te nɛy te kä IO ti ba ŋa̱c kɛn wä kɔn bä cäŋ jäl nɛy kɛ kɛl a jɛ bi nɛy kä malumɛ. Malumɛ mɛ malum 100%. Naŋɛ kɛ yɛhɛ. Wiyɛt tɛkɛ dangerous ɛn tɛt ɛmɛ ruac kɔnɛ. Cä muc ni jɛ threat lat ni yɛ thuɔk. A jɛ nɔŋ rɔɔdɛ kɛ Gatwec Puɔc cäŋ bɛ tɛŋ rɛy kɛ East Africa a jɛ nɔŋ rɔɔdɛ kɛ Gatwec Puɔc. A jɛ nɔŋ rɔɔdɛ kɛ Gatwec Puɔc. Lat ni yɛ mi thuɔk mi muɔn 100% ca derɛ thuk malum mɛ duɔp ni dee käm ni kä lunch. Dee käm kä lunch. Tɛn i̱ ci mi̱th kɛ jɛ kɛɛl pan ni ɛ tɔ. Kä cikɛ mi̱th kɛɛl kɛ jɛ ni ɛ tɔ pan kɛ lunch. Kä walɛ dee nyɔ cɔl kɛ lunch. Ni ɛ tɔ ci mi̱th kɛ jɛ kɛɛl pan Wiyɛt mɛ yɛn a ciɛ thuɔk thiec jɛ Wiyɛt jɔ jɛ lunch ɛ pan. Te Gatwec Puɔc tɛ thi̱n kɛ tɛ thi̱n. Ku bia kul ŋa̱c malum ɛ dɛ ɛ 100% kɛ malum ɛ mɛ ŋa̱c cɛ jɛ wu malum ɛ cɛ lat ɛ gua̱dɛ. Pan cikɛ mi̱th kɛɛl kɛnɛ Gatwec Puɔc kɛ lunch kä ca kä go̱r kɛ dee nyɔ cɔl kɛ lunch walɛ mɛ kɛnɛ run dee kulɛ käp. Ɣöö malum bɛ kä ŋä let jɛ lar jɛ yɛn wala pan cikɛ mi̱th kɛl kɛ lunch. Ram lät jɛ ŋä tɛnɛ kä kɛl pan tɛ lunch kä kɛl pan ram mɔ. Cɛ plan ya wä lɛl cɛ wä jɛ. Min wëë kɛ kɛ. So yɛn nuɔrä gɔaa ni wä duɔɔr mi kän ni tuɔɔ ca kɔn mi nyɔm mam mi cä kɛ duŋ wur mi cɔal duaŋ. Kok kä ca kɛn agri jaden kä ca kɔn bi nyɔm mam duŋ wur mi cɔal gadet. Gadet dak cɛ kɔn bi nyɔk mam mi ba ral a kap kɛ kɛ Nairobi ba wä käp rɛy dan ba käp yɛ dɛl ba wä käp ran kä kɔn yɛ dɛl ba wä thilimu cɛ rɔ bi nyɔk tuɔɔ. Bi ni malum lat kän ni tuɔɔ. Mi dee nuɔrä ɣam bi ni lat kän ni tuɔɔ. Ko maluma yɛn wär ŋar yɛn kɛ malumat cia maluma cia la naŋ very serious. Thilɛ ŋu kä mɛ kärɛ tuɔ pan ko pan kärɛ tuɔ kua guiy ni ta̱a̱ tekɛ jɛ min dee käm ni jɛ na pan gat wee puɔc tɛ dup go̱o̱r go̱o̱r duɔm nan dee käm ni jɛ kɛnɛ jɛ dhol pan gak mɔ tekɛ go̱o̱r kä duɔm mɛ gɔaa mɛ dee käm ni jɛ cɛk dee naŋ. Dee biɛt ni jɛn dee na biɛt kä ɣöö nɛ wi̱i̱ yɛt ja̱a̱ni wi̱i̱ yɛt jiɛ wi̱i̱ yɛt jɔɔy ni kä ji̱ wi̱i̱ yɛt ca käp. A jiɛn lar kɛ kɛn kɛ gua̱a̱ bär mɛ gat wee puɔc tɛ lät gua̱a̱ bär mɛ kä bua wi̱i̱ yɛt ba käp. Ci nɛy ti kɔn tiakä malumat, please, nɛy ti kɔn in thiec yɛn kɛ wä yet kɛn talpundu, yɔr wä yet kä yɛn ji̱ ay wä mɛ det kɛ ŋä thi̱n nɛmɛ, ɛ wä urgent. Ɛ wä urgent, mɛ det kɛ ŋä thi̱n ɛ urgent. Mɛ det kɛ ŋä thi̱n nɛnɛ mɛ nɛ̈n rual kɛ ŋä thi̱n ɛ panyɛ bä talpun ŋal gä, ɛ malum ma urgent. Go̱r kɛ mɛ nɛy ti kɔn te kä ay wä kä Nairobi, muay cual kɛ lany ɛ gat wec puɔc ba yɛn yɛn diaal. Ba yɛ kap yɛn diaal in kɔn tiak kä Nairobi, mi cia yɛ thap dun mul, kɛ in juɔm ba yɛ deth. A gat wec puɔc kɛ 1 million cɛ cop ca no̱o̱ŋ a dut. Mɛ yɛn cɛ thuɔk a dut jɛn kä Nairobi nɛ ruac nɛ mɛ a dut jɛn kä Nairobi. Ji̱n mi guiyɛ cɛ thuɔk, go̱r malum a dut cɛ te kä Jubɛ. Mɛ ji̱n nɛ malum lat mɛ cɛ gua̱dɛ, go̱r malum lat ji̱ ma dut cɛ yow naŋ a dut jɛn kä Nairobi. Thiec ji̱ Jubɛ ji̱n ka dut ja̱a̱ni ba jɔ a dut jɛn kä Nairobi. A dut Salva Kiir te pa̱ny tɛk kä Nairobi. Kɛ mission ko jɛn a raan special mission du maktab kuar. Te pa̱ny cɛ wä kɛ special mission cɛ 1 million cɛ naŋ. A dut jɛn kä Nairobi. A dut jɛn kä Kenya ni ruac nɛmɛ. Ma ji̱n cɛ gua̱dɛ, please ni walɛ kɛ thiaŋ ni walɛ nyɔŋä yɔr kä jiön ŋa a dut cɛ te kä Nairobi. Ma yɛn nɛ gui yɛn nɛ wun nɛ cɛ gua̱dɛ a dut jɛn kä Nairobi, a dut Salva Kiir jɛn kä Nairobi. Ku ŋa̱c ni ma a dut mi tɛ kä Nairobi, that's mean 1 million cɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ yow naŋ kä kɛ cash. Adut shal gurush al-lela, shal million dollar wadaw fi Nairobi, shan yakbud Oyet, u yakbud nas ta IO al gaidin fi Nairobi. Itu nas gaidin fi Nairobi, itu ma dairin tadisu nufuskun, de timshi takulu ma Gatwec Puɔc. Gatwec Puɔc de zol al khatin lo inu yagabdukum wahid wahid ma wahid min awlad Fangak, ya bamel mak le nas, ya bena nas le lunch. Gurush ta lunch de gurush jai min Juba. Ɛnɔnɔ bɛ kula ruacdɛ ɛn Oyet, yɛn ɛ di kɔn ŋäc yɛn Oyet ɛn wä bɛ direction change, cɛ bi change bi ŋa̱c yɛn Oyet. Ɛn lat ni yɛ maluma kä mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täädɛ mɛ bakä mɛ kä nɛy ker ni ni̱n mi cɛ lar ŋä ram mɔ tɛɛkä kɛl kɛ Nairobi ram mɔ. Mi cɛ lar ŋä cɛ ŋä ker yɛ ŋä jiö dɛŋ, please käp talpondä, cɛ talpondä käp, cɛ ŋä jiö Oyet ba käp kä lunch. Ci na mi̱th kɛ jɛ kɛl kɛ lunch pan kä walɛ mɛ bi na mi̱th kɛ jɛ lunch kä run mi̱th ba käp göth lunch. Kä bi a käp Gatwec Puɔc. Kɛnɛ dhol pan gak ɛmɔ mɔ ci rɛ jiɛ mɔ nyuɔth cieŋ Nasir. Dhol pan gak ɛmɔ a raan wur mi cɔal lɛ Thoi Cany. Dhol pan gak ɛmɔ a raan Thoi Cany. Pan gak al Kubra liŋɛ gɔaa. Pan gak al Kubra cɛ lun ni wun nɛ raan pan gak al Jidhira kɛ gak mem raan pa dhol pan gak gat mɔ marup mɔ raan Thoi Cany. Ɛ jɛ nɔnɔ ci mi gɔaa lɛl, please. Lɛ riɛ jɛ lany ni diaal cul kɛ jɛ Gatwec Puɔc rɛ jɛ tɔ. Ɛ jɛ nɔ rɔɔdɛ Gatwec Puɔc nɛ walɛ mɛ. Lany ni ti diaal cɔl Gatwec Puɔc te kɛn diaal kɛ lany ni ti ba naŋ kɛ dangerous. Kɛ cɔal jɛ kɛ lany cɛ Gatwec Puɔc bɛ wanɛ kɛ lany kɛ lany ni diaal kɛ dangerous kɛ jɛ. Ɛn yio̱w kuakɛ lɛ no̱o̱ŋ thiaŋ yio̱w ti kɔn dee kɔn ti ba kɔn ɛ ki̱ny ni kuakɛ lɛ naŋ thiaŋ yio̱w. A dut a dut cɛ cop in walɛ mɛ kɛ dee a dut cɛ cop in walɛ mɛ. Yio̱w kuakɛ lɛ naŋ a dut kɛ mëë la wä mi̱th kɛ lany tini yio̱w läny thi̱n. But yio̱w ti kɔn ba ka̱m bolis ki̱nyɛ kɛ ba ka̱m kumɛ ki̱nyɛ yio̱w ti $1 million. Ti ka̱m kɛ duk kɛ kui̱dɛ Oyet. Kɛ nɛy ti kɔn kɛn ji̱ a yio̱w ti kɔn tekɛ Nairobi. Ba yɛn. Ɛ run cuɔrɛ bi wiee gal kɛn ɛ kɔ ŋa̱c duŋ ji̱n ɛ ŋa̱c mëë da̱a̱ dee rɛ nuaŋ Gatwec Puɔc ka yɛn ɛ. Yes, ya yio̱w kulɛ naŋ pan security ya jɛ kä Nairobi Gatwec Puɔc kɛnɛ ram kɛl kä dhol pan gak mi te kɛl kä makteb, wut mi cua thok cany kä ji̱ external. Yio̱w kua kɛ lɛ naŋ Adut pan kɛn walɛ mɛ Adut jɛ Nairobi. Yio̱w kua kɛ lɛ naŋ Adut kɛ ba Kenya na Adut jɛ ruac kɛ ji̱ Kenya te pany ruac nɛ mɛ Adut Salva Kiir jɛ ruac kɛ ji̱ Kenya kɛ duɔp in dee käp ni Oyet. Ca gua̱a̱ Oyet ca ŋa̱c ma ram mi nan ɛn wee mi la mi̱th kɛl kɛ lunch. Ci duɔth ni wä ba security duŋ Kenya ba jiɔn ji̱n yio̱w ku tin ba security Kenya bɛ wä bɛ Oyet bɛ wä käp security Kenya. So rum ba wä käp ji̱ Kenya cɛrɛ mi lar kɛ kä garä ti kɔn ca käp ba wä yɛ ca naŋ kä sijin mɛn yɛ ca käp cɛ mɛ kulɛ li yɛ käp kɛ jɛ tɛmɛ lɛ a jɛn go̱r kɛ ba lɛr kä Oyet. Kä Nairobi yɛn ɛ diaal Oyet a jɛ gɛ direction dɛ kä Oyet a jɛ go̱r ɔdɛ guam guam mɛ safe than the guan an tɛthin. Yɛn ji̱ security ni nyin IO, please. Wärä thin nɛ nɛ tɛt imɛ walɛ mɛ kɛnɛ run, please. Yɛn nuɔrä raan jɛ ca nyäk rɛydun. Raan mɛ cɛ rɔ mar yɛ jɛ ca nyäk rɛydun. Raan mɛ cɛ lɛt kɛ yɛ kɛɛl yɛn nuɔrä jɛ ca nyäk rɛydun. Cɛ nyäk ɛ nyäk kɛnɛ agri kɛnɛ duaŋ. Kɛ mëë cian kɛ gat raan ca nyäk rɛydun yɛn nuɔrä kɛ thil malumat. Raan mɛ cuŋ kɛ yɛ kɛɛl jɛ ca nyäk rɛydun kɛ thil malumat. Kuänɛ mɛ a jɛ nak kɛn raan, kuänɛ wadɛ mɛ nɛnɛ mɛ a jɛ ni kɔak kɛn raan kä go̱o̱r kɛn raan. Lunch ca cam kɛn panɛ jɛ kɛ lunch cam kɛ kɛn kɛn Gatwec Puɔc ti a kɛ lunch ti kɔn ba nɛ ko jɛn ŋäk Gatwec a nuɔr. Ɛ kac lar ɛ jɛ wi̱i̱ yɛ de wä Gatwec Puɔc a ram mɛ bi ji̱ giɛn piny mɛ bi kä bi naŋ Jubɛ. Mark my word. Mark my word, Gatwec Puɔc bɛ i̱ kä bɛ i̱ naŋ Jubɛ. Run bia wiɛ thin run. Raan mi tɛ yɛ kɛɛl, raan mi tɛ ji̱ kɛɛl, mi cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl, cu jakä ɣöö biɛ mɔ̱ɔ̱n ɣöö biɛ wä jakä victim mi kɛ ɣöö ji̱n majority cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö raan mi tɛ rɛydan kɔn wä ni wal thi raandan mi la ba bä naŋ rɛydan. Mä dho̱ nuɔ̱ɔ̱rä, okay, lakin ɣöö ba ram mi juɔ̱r mi luäk kɔn ba kul wi̱i̱ rɛydan cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ba wee kɔn i̱ thi kɔn security kä can rɔ luäŋ. Jɛn in bäŋ raar. Ko̱r cɛ duthin. Gua̱th diaal mi bä lar yɛ. Kun duthin gua̱th diaal. Rial ni rɔɔkä. Wä ni ti kɔn ca thop ji̱ Jubɛ kɛ kɛn gua̱thkiɛn thim bä rep thin. Ɛn wä ni nɛ a jɛn kul wär kɛ kual gɔn ɛ 1 million. Kual ni wä kual dul ni 1 million kɛn ka ka̱n ɛ kiɛn diaal in ji̱ Jubɛ män a dut. Ɛ kɛ wä ba wä yɛ dɛ ba wä käp ko ca ŋa̱c kɛn ko̱r cɛ duthin. Ca ŋa̱c kɛn ko̱r cɛ te thi̱n. Ca ŋa̱c ci IO cɛ tekɛ wur ko̱r mi tɛɛr ko̱r thilɛ IO mi ruac ni jɛn kɛ lɛp. Ci duuni ko̱r thi̱n kualɛ go̱o̱r ba moral nath ba moral nuɔ̱ɔ̱rä ba na̱a̱k kɛn. So ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä wur ci te ni wun ni kuan thi̱n thok wur ko̱r. Ko̱r wun ni nuɔ̱ɔ̱rä ci te ni wun ni kuan thi̱n cakɛ tua̱a̱c kä derɛ kä dhɔr yɔal ɛ Ethiopia, tua̱a̱c kɛ kɛ thi̱n kä hotel kä kɛn kä jɔrɔ la IO, mi̱eth kɛ kä Gambɛlɛ, mi̱eth kɛ kä Addis, ca wi̱c jiɛn ca jiɛ. Ca wi̱c jiɛn ca jiɛ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä moc kɛn kɛ kuän bikɛ mi̱th. So nɛy ti kɔn i̱ ŋot ti tɛ̈r kɛ ko̱r wun ko̱r kɔn i̱ jɔc ti kual bä ko̱r tɛ̈r kɛ män ɔ jɛ tekɛ radiɛn mɛ ci lɔ nyɔɔ jɔc. A jɛn ɛ go̱r kɛ ɣöö ba wä yɛt ba lɛr kä duɔ̱ɔ̱n tɛt imɛ. So ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ ci ɣɔw tekɛ wur ko̱r kä IO. Ciɛ mi̱eth ti kɔn tekɛ IO kɛ diaal ti ɣöö bä gaat kä pi̱th, ba gaat kä juɔr cieŋ kä Nairobi, bä gaat kä juɔr cieŋ kä Uganda, bä gaat kä juɔr cieŋ kä Kenya. Ɛn ti mi̱eth diaal kɔn ca kɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ thuɔ̱k ci ben ɛ wun ɛ ko̱r. Jɛn baba lar yɛ kɛ thok nuɔɔrä kɛ thok nɛn ti naath. Ama lumä ko̱k ko̱k kɛ yɛn ji̱ IO kuɛ ŋar kɛ jɛ ama go̱rä yɛ. Cɛ tɛt ɛ woc mëë lar kɛ wur yɔal a Pilate. Pilate cɛ na kulɛ kɔn jiö mëë dan mëë ca no̱ŋ Jesus ca wee Jesus jɛn ni ba ŋa̱th. Cɛ na kulɛ jiö nɛ Jesus bɛ ŋa̱th kɛ ŋu cɛ wä lu cɛ wä jiɛ jɛn lat ɛ wä kuɔr juc jɛn lu rɔ dee ŋa̱th. Cɛ na kulɛ jiö wur mɛ thil duer mɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn wä no̱o̱ŋ ɛ pi̱i̱ cɛ tɛr kɛ la riɛmdɛ bɛ luc kɛ yɛn jiɛ juc cɛ tɛr kɛ la thi̱n. Cɛ tɛr kɛ la ŋän cɛ tɛr kɛ la. Kä wä nɛnɛ yɛn ji̱ IO cɛ lar malumɛ mi wee tɛɛr riɛk mɛ jiɛ kuäär mɛ jiɛ wuc yɛt. Bɛ la nɛ duundun yɛn intelligent ni yɛn a yuuk kɛ ɣöö yɛn malum cɛ la naŋ very serious. Cäŋ ɛ malum cäŋ kä tuɔ̱ŋ walɛ mɛ kuɛ ŋa̱c wä malum tɛ läätdä tɛkɛ $1 million malum tɛ läätdä. Malum tɛ läätdä tɛkɛ $1 million thi̱n. Ca kä naŋ a dur kɛ tetdɛ kɛ naŋ ki̱ny yɛn a dur kɛ tetdɛ. Malum mɔ tɛk malum mɔ kä kok mɛ 1 million ca naŋ a dut Salva Kiir kɛ special mission in wec jɛ Nairobi. Gatwec Puɔc ca moc la jakä ni kɛ yio̱w läny mëëdan la jakä ni kɛ yio̱w läny cä. Naŋɛ wä go̱r gua̱a̱r da̱ŋ ni kɛ la̱ny mɛ rɛŋ raan a i̱ ɣöö bia jal ni jɛ kɛɛl bia naŋ kɛ la̱ny kuɔp bɛ kul te gua̱a̱m mi kual guiy ni gua̱a̱n tɛth thi̱n mänɛ move dɛ ba kul wä käp. So bi Gatwec kulɛ ciɛ ram mi thilɛ mi ŋäcɛ ku ba käm mänɛ Gatwec ba wä naŋ kɛ Jubɛ kɛɛl. Ba kɛ wä käm mänɛ Gatwec ba wä naŋ kɛ Jubɛ kɛɛl ba Gatwec wä päl. Ŋäc yɛn cap Gatwec Puɔc. Ba kɛ käp kɛɛl kɛn Gatwec Puɔc kɛ la̱ny kɛn diaal gat diaal ba kɛ naŋ kɛ Jubɛ ba Gatwec wä päl ba wä yɛt ba wä lɛr kɛ mi lar kɛ kɛ jɛ. Gɔaa lɔŋ mi ci message mi ci ja̱ jɛn in go̱o̱rɛ message mɔ mi ci ja̱ cɛ ro̱ŋ. Jɛn in ben ŋära thuk in diɛn nyuak ɛ lɛt jɛn in ben ŋära ko̱r cɛ duth thi̱n. Ko̱r ti kɔn te rɛy Upper Nile tekɛ thi̱n ti kɔn in tuɔɔrɛ Bentiu yakɛ rial kä gat Bentiu cikɛ nyuur thi̱n. Cikɛ nyuur thi̱n in gat Bentiu ti kɔn in ti dee gua̱c cakɛ rial kä kɛn ca bi wä thi̱n kɛ ɣöö takɛ good information kɛ ɣöö nɛnɛ cakɛ rial kä kɛn malumat ti kɔn dee ti dee nuɔ̱ɔ̱r dee kä Bentiu yakɛ rial kä gat nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ thuɔ̱k cu pen ko̱r ko̱r te thi̱n. Kɔakɛ kɔn yatɛ rɛy kɔakɛ. A jɛn in ben ŋäraar ba bɛ lar i̱ yiëë wun ɛn ɛ malum ɛmɛ kapɛ jɛ bum kä jalɛ jɛ kä yɛ kɛɛl kɛ gaŋɛ jɛ. Wur ɛmɔ gaŋɛ jɛ jɛ ca nyɛk rɛydun yɛ nuɔrä. Wur ɛmɔ gaŋɛ jɛ kɛ malumat yɛ nuɔrä jɛ ca nyɛk rɛydun. Ci mal Kuɔth te yɛ kɛɛl.